ตัวนั้นเจ้าหลอกกูยังเหยียดเจ้าเทียยังเลยชี้หานอเดนึกตัวนั้นเจ้าจักก้าหลอกให้เอื้อเทียไปตัวลิลิหลอกเทียไปไปไปเจ็บไปจะลองเจ้าจองต่อหนึ่งรู้เชเจ็บปันยี่หาจองหนึ่งหาเทียยังเลยดาวไอ้ปันยี่ตัวต่อกายกูตัวนุ่นจ้าปอเต่าเจนึกเจ้าหาเจ้าปันยี่หาเทียเต่าก็ยังเด็กก็ซื้อยังเลยรู้เชื่อดาวเจ้าอันนี้จะรีก่อกูลองจองยังจองนุ่นจ้ากูจองยังจองนุ่นจ้าหอบปันยี่จองยังจองต่อปอเต่าวิปันยี่วันหนึ่งยาตัวนึงล่อจ่อนะยาหนึ่งยาตัวนึงล่อจ่อจะนึกก่อกูจองนุ่นจ้าเจ้ไปต่อละมูลกูยังนี่นั่งจีชัวร์งเก่าแต่สิกูยังตัวนี่ว่ามีล้อลอยเดี๋ยวสิฮันดาอยู่จังบ้านเอาแต่ย่ออยู่จีต้องน่าจะนี่ชอบเขียนมีตัวตัวน่ะกูจังน่าจะนี่อู๋ชอบเขียนมีเงี้ยเงี้ยซื้อไอ้มุมมองก็ตนแต่ซื้อเจ้ไปต่อละมูนะไปละมูเจ้ไปละมูทับเปล่าจะเกิดเช่เจ้ไปจังใจจะเกออามูจะต่อไปเจ้จะเกออาทัดทัดที่มุมมองป้อเจ้เจ้จะมีเกล็ดทอดหางเจี๋ยถนอมกัวลุ่มมีเพิ่มเชียนน่ะเจ้าเกล็ดเราชี้ยอดเตี้ยเตี้ยนะยะจะมีเกล็ดจะนี่ยังมัวเขาเตะเขาเตี้ยเตะของเจี๋ยโตเตะของกีหาเจ้ายอดเจ้าเตะของอวงกีหานะเจ้ากูเพิ่งชื่อมุ่งเจ้าพุ่นดันหนึ่งละถนอมเจ้ากัวลุ่มมีป้วงเก่าเนื้อลุ่มจักเก่ากรุ๊ปป้อไตป้วงเก่าเนื้อรุ๊ปป้อตึงตาเจ้ากูจะจ้ามั่วเนาะกูจะจ้ามั่วแห่งกูสาเตียวผู้เข้าใจกูหอลมือเจ้าอีเนาะใจจริงปัญญาสาจะจะกูเที่ยวฮิลินเตอร์เจ้าชี้หันเตอร์ไปจะลมือเจ้าเจ้าไปลมือเจ้าเจ้ามั่วเนาะกูตั้งมั่วปัญญาถุนเท่าสาโลถ้าเท่าเจ้าอวกูเต่าถือถุนเท่าเจ้าปัญญาถุนเท่าเนาะเอกูเต่าเจ้าไปหมู่เขาเทียกูรู้สูงเทียเต่าป้วนหนุนจักเก่าจะจะกูจ้องเชี่ยแห่งมันเอากูปืนจีเจ้าไรหมอเลยปีย้อนหนุนลอยยิ่งใหญ่ทุนในหัวกูยิ่งเหนียดเทียเรามุ่งสัตว์เจ้าแต่กิจสังจอเจ็บปัญญาจะกูอัดเทียเก่าว่าเป็นมุ่งลอยกัจจีเจ็บปัญญาลอยใจจนนี่กัจจีด่านายกกัจจีด่ามันหนุนพ่อเทียหนุนก้าจีแต่จ้อมาต่อปัญญาลอยท่าเต้ว่ากัจจีเดินลอยยิ่งเจ้าต้นตรงเจ้าจีเจ้าเจ้าก็มาชงโลเจยังมัวเดินเต่าอย่าเจ้าปัญญาจะหายจากกูเดียวไปไปไปไปมัวไปมัวเดจิตันตงเจ้าละมูตัวอวกเขาหนอเทียเจกูจะหาเดียวย้อนลอยย้อนเสียเจมัวละมูซื้อเทียเทียยันลินเต่าเจกูจะต้องชอบปัญญาเทียปัญญาถูกมองกับไปมาปัญญานอนหนึ่งยืดทุนให้ยืดจงเก้านอนหนึ่งยืดทุนให้ยืดจงเก้าเทียหนึ่งยังถามหูเมกาเทียสินึกถามเมกาแต่สินึกถามจะล้อเอนึกถามเสียงเงียซึ่งนายกเจ้าปัญญาถูกมองร้องนอนลอยยืมเป้าเตียปัญญาถามเมกาเทียแต่สิวิญญาณหนึ่งเงียปัญญาเท่าลอยใจหนึ่งหาเตียปัญญาถามปัญญาเอจัวปัญญาเช่าจอหนึ่งมอเสียเทียเช่าอยู่ไทยอยู่ว่าซื้อหลอกปัญญายังหาจอหนึ่งหาเตียก่อนหนึ่งก็เสียปัญญาจัวย่อถามหนึ่งเอถอนเงียสีซื้อเจ้าปัญญาจูหลงเจ้านอนยืมเป้าจงเทียยังลินดาเป็ดจะมุ่งเจ้าต่อเตะกัจฉีมันหุ่นนอเป็ดเป็นหลังเจเป็ดมุ่งกระต่ายซื้อนายกเป็ดมุ่งเจ้าต่อเจตอนนี้เกจะย้อนเจ้าซะสาวเก่าเกลือพอปัญญาเหล่าท่านนี้เตะจะย้อนเจ้ากับเกลือเจยังท่านซาเจ้าเถอะหากมุ่งเจ้าเกจะดาหลังรู้ว่ากัจฉีเจหนึ่งกู้มืออีถังเกียเท่านายกหนึ่งกู้มืออีถังว่าป้องกันย่อเจ้าเถอะยังลินดาเจเป็ดจะมุ่งเหล่ากัจฉีมันยัดจะหาจีชูมอสัญญาจงละเจ้าปัญญาตัวมองหูละเจ้าปัญญาทัดเสียต่อจีมอสัญญาเทียเจ้าปัญญาเดียหาเจ้าอื้อหาเดียเนี่ยกะจีหลอกกะจีต่อกูเอกูเขี้ยมึงได้กูตัวมองทัดจอดจ่อเจ้าปัญญาจีเนี่ยเขี้ยมึงละเจ้าปัญญาตัวหลงเจ้าเจ้าลินชินจีอาซึปัญญามูเท้าเจ้าปัญญาตัวมองอาเจ้ากูหาเดียกูเลยจะปัญญาอยากวันต่อจังนะหนูยินเนี่ยป้าเนี่ยหันตาสีมาป้าเนี่ยมองหนูใช้จุดจังกีเลยเอจงนี่หนูตาสีมองนุ่งกีจับป้าเนี่ยจะกูจะหาเตียป้าเนี่ยยังจีถ่ายอยู่ป้าเนี่ยจุดละถ่ายว่าสีสุตัวป้าเนี่ยยังถ่ายอยู่เถอะป้าเนี่ยรู้เตียเตียเจียกก็นี่หาเจ้ากูหาเตียอุจจาก็หาเป้าหาเตียกกูกูเตียป้าเนี่ยอือตัวเนี้ยแกป้าเนี่ยตึกเหยากกูนี่หาเจ้ากูเตียก็ชอบจ้าลีก็
cú nhận bao thì bao nhiêu chị hà linh tới chỗ con bao nhiêu chị thả chê bao nhiêu nhân hà cho cô hà tì hà bao nhiêu thả máu mẹ cả cho cô bỏ cháu xía thả bao nhiêu thả là thả họ cô chỉ cháu xía lọ chị ông lấy trả thì à tại vì cô nhận bao nhiêu trao lời chê cô tiên lấy thả bao nhiêu cô hà tì hà có tư bao rộng linh tới chê cô cả chị thả mù sư thả cho rộng sư vì có thứ bao tiền được thả không mẹ cả có thứ giàu xía là một thằng nữa trên hà cho cô tiền cho cơ cứ giờ tiền tiền cá chi để như bia cứ tự giàu nó cá chi để nhà cho cô tiền khi lên tàu có bộ tao mua lần trâu nè cô tiền cho nước phiền câu nhà lấy cụ nó chỉ tao mua nhà cho cô tiền cháu được trâu cô tiền tiền mà nhà cho cô tiền khen nhân gia nữa Phiên nhân gia do thì có chỉ tâm mua tiền là chế của cho quý thư phong như tôi sai co. Cô hạ cho người hạ thì chỉ tâm mua tiền. Trên người hạ cho cô tiền liên tới chế của cho của phong như tôi sai co nữa. Ê sĩ hỏi của tôi thả ba nhiêu chế bê tiền tàu cô tiền liên tới là tàu cân trai cho được chuyên nghiệp của sư. Chứ giờ sĩ thả liên tới chế này cho cô tiêu chờ tế thương xài nhân sĩ lưu và linh này. Ê họ thì chỉ tâm mua lộn ra hôn trời lại ra sư bó. Phần hai no chế dấu rồi cũng dâm hoa chế cũng dấu sớ chừng rồi về cho những các chị cô tiền tiền mà cô sớ một rồi về chế cũng dấu một dĩa các chị là cô một dĩa các chị chế ở nhà toàn do sứ trên này chị đi lo mòn thò của lúa đùa nhưng mòn thò của lúa đùa chế cũng cha lo của đất chùa trên trận đồ của đất chùa thằng nó nuôi của đất chùa chùa du kia bỏ chê trong phút tới cho cháu Để qua cho người tiệt chủ nè, có yêu đất chi nè. Chủ sâu có cho cổ nè. Cháu anh chỉ bao nhiêu lọc bọ. Nếu cho cô thì cô xác có bao nhiêu bọ. Vì bao nhiêu thú sẽ chỉ tàu cổ, bao nhiêu ta chỉ lô cổ. Để cô yêu lô linh tư lọ chi ô chả. Cô hạ thì ta chỉ mà thâu này có cho cổ, cả chi cho cổ sư. Cho nên chỉ cả cho ly hình tấm mất của tù lúc đùa có khó, nữ nhân nên lo lo thì à. Chị sĩ ở nó nói chuyện thơ của lửa lìa chị của tiệt chủ nó hà chị của phiên tì nó dọc của phiên tì chị nướng mắt của con gà kia trầu tỏ lúc hợp bột trơ nướng mắt của con gà kia trầu tỏ chị nướng mắt của y kia trần tỏ ủa y cho nhiệt trơ chị nướng mắt của y kia trần tỏ chị nướng tỏ chị kia khoảng cho là muốn nư của lúc khoảng cho nư là muốn nư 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 bùng bùa của lúc khoảng cho kèm bùa kế rô mì kèm bùa kế rô mì chị sĩ hở no chị cũng giờ cứ cứ cũng giờ muốn nương tần tảo chị nương muốn khi nương ót sát tiền đấy cho là một tủa của ót sát tệ thiệt mua tủa cho tròn rộng rác cậu nè nương muốn kia nương ít sát tệ là một tủa của ót sát tệ cho là của luôn rác cậu chị nương muốn khi sát tệ cho là một bùa kia của lúc xứ bư chị ưu xin nương nhất là hợp bột ra chị cũng chia chị bỏ cáo trà cũng dẫn ra kia chủ nó hả chủ nó hả có chuyện xảy ra bao nhiêu nó cho nà chuyện xảy ra bao nhiêu bỏ cho nà chị sĩ hả nó cô chơi đi hai đồ dỗ kế ta cho nữa chị này nhớ chuyện nó cô hà đi nó thằng nó nên chấm mất cô nương cho chúa chị thêm một chúa cô mì cho chúa chị nương mua cô tiết xuống tiết cho tròn tận nhiệt trơ chị cô một bộ lòng nhiệt trơ chị hả nó cô nó để tiết xứ này dọc chị nương mất cũng đại tia giàu tiền cầu sổ đùa nữ lê lo của lúc đi xa lì ta hậu ca nữ phơi ro nữ cha nòng cha lo mồm ca chi kia ta hậu của bác tài mà chi kia thì cha mẹ sò sò tọ bác từ tuần thảo thì cha mẹ lo lo tọ bác từ tu chị thảo no cũng ở cha cũng trai cho cháu thế nè chị cũng chơi mu nhưng sản chi lằng trái ít li bao nhiêu lọc bỏ chị ô cha ha nữ tập mua cụ thọ chị nữ mua cụ sống chua chua chín ca lì nữ sống chín ca nữ tên này chả ca mua cụ ti lòng xuống đi chị nữ mua cụ thá chị kia tròn đời ủa luôn đi học bảo cha nhớ liền đó nữ tập mua cụ thá chị tao nữ chế tên một số cái cụ lúc bảo ít tệ cụ lúc bảo do ít lúc bảo bán đơn đầu cụ lúc bảo tôi tố bảo tôi tố hình thế tí nó mẹ ở ở mua mua quà thế nên chế tê xua kia nên hạt cho quà tiền cô cha có khó khăn ấy nó dần tàu ăn luôn cha có chỉ mua chạy
lòng tàu thảo ấy lúc khó nhau khó tư. Thảo nâng hai nó cho cô chèo cho cô xa mô. Cô chèo xa tiêu ô, chả nhìn mong nó chè hai nó cho cô ấy ní chì xa mô lì. Nhân liên tàu nữ sư sư tàu chè nữ tự trì khi hai ý thương đi tẹp lòng tài. Nữ trì tàn trò chè nữ tự thâu rò nữ sát tế lò. Nữ á sát tế một tùa khi hai cô á thông bó tử. Thảo nâng nữ chắc á mô khi nữ ý sát tế chắc là một tùa ngầu nữ trác cầu. Chỉ cho một chi kia cho hậu của bác tài lần ta lại. Thảo nữ một chi kia cho hậu, chỉ nên giống một sống đóng lưng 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 lưng. Ý nhập lý, chỉ cố dân nó kia mọi ý tế, thế nó chỉ nhớ tình cao lần thó. Chỉ nên phép cho cô hạ tì bộ tông ca, bộ tông ca. Thảo nó chỉ cố phép mốt nữ thơ. Cố phép thơ nữ lúc bao thịa, thơ nữ ổn xa sư phương tờ. Cố thơ chỉ cố yêu hạ cho nữ hạ tì chỗ nữ hạ, chỗ nữ hạ. Xe hở nọ của những chơi mô tô ta của những trải cơ theo. Tên nữ giống mô sống đó luôn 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 lo cho hào ta cho chị. Thảo nọ nữ giọt trổ nó giả nữ sống chơi trắng tại cho nó. Sống chơi trắng chơi của nó mó mó theo của nó và rơi rộng nhó theo. Tại sự rõ nó giả rộng thơ thê sứ chìm nó rì khá nó. Nó rì khá vì thảo nọ mama chơi nữ sống chơi. Tên ca tê chín ca tên ca tê chín ca ó. Yêu liên tờ chè cụ sợ chì tàu nó cả thiên nữ mất cụ ảy cho chua thân trò chè. Nữ tiên lòng trò sát tỏ chè nữ trú khét trì trò. Chè cụ cầu khét cụ đại tiên. Cụ mất cụ đại tiên bó khét trò trú khét cụ lô xa lì trò chè cụ trả căn giác khá là một sâu tỏ chân hết cá trí tỏ nó. Thầu cụ rào khét trò cá trí chè nữ khó tàu trì ta chè nữ sợ. Tì xuống thiên một trò sát tỏ lọ. Chị nữ giả mù chủ chủ tân tòng mù đê trê chả nữ tân tòng á. Chị ôi chà của nữ con loài giàu rõ sứ chả thầu nà cụ trọng ôn trên mù bùa ta, cụ lôn trên mù hình liếp lòng. Chị bà nhì hà tứ lò lợ. Bà nhì hà tứ lò chị thầu nà bà nhì hà trọng cụ tiêu chả nà chả con trên mù liếp lòng sứ. Cụ yà y thu nâng hà tìa yà cụ trà mù hà tìa lợi yà hà tìa cụ ô tê giả hà tìa trà mù hà lợi yên trái nà yọ. Chị cụ lôn trên mù liếp lìa tàn cho. Cho nên chị cho lo hạt tiền ra dù uống non trà chia thì sẽ mua thêm liên liên nữa nữa. Tại vì cô cũng chỉ bảo thì sợ thứ gì thì cho lo hay là chỉ cho thế. Cô vẫn dạy tôi nâng nhẹ nhẹ non trà chia, tất nhiên trà cây là mua trà chia lộ. Nói như hạt tiền tất nhiên trà ở tên đời cô cũng nhẹ nhẹ non thế này ạ. Chị thảo tư ya cũng trà thế là ya cũng ra mua, chị cũng chỉ mua thêm liên liên hơn. Cô hãy cho bao nhiêu hạt tiền tư chỉ mua ra chị. Bạn nhìn lọt cho, chế phép giờ mù khớ có mắt xong á. Bên mù khớ khớ, tao chế phép chế lên lọ mù trẻ lọ. Lọ mù trẻ chế rộng tới lúc cháu mùa thịa, cú cũng chân trái hạt tìa chạp bạn nhìn bao. Em chế bạn nhìn lọ tù xí á hàng đời cú. Yêu khó lọ chạp bạn nhìn cho mù bia trào cú nè cú dì lấy hạt bia trào tê rê cho. Em chế cú cháu mù hàng ơ, nó nói yọc. Chế phiên tờ bế lọ mù cháu trẻ. Cứ là một cháu cháu nó vẫn chẳng nợ. Nhân linh tờ bà nhé ư thay lý tàu cho cháu tù mù sợ chúa đùa. Ư tù mù sợ chúa đùa cháu nó bà nhé tù luận chân tờ cháu tù bí mò sư cháu mù trẻ ổn tê nợ nợ. Chê tờ cán tờ bà nhé ư mà đi mù gà tờ mù. Bà nhé ư mù chê bà nhé tờ cháu cháu tiêu cũng như luận chân tờ. Cũng mất sợ cháu cháu nửa chúa lùa tiêu. Cô tiêu cháu hay cơ cho nợ. Bà nhé hạ tiêu chúa tiêu. Cái hạt tiền dù tư chỉ nhẹ nữa này ạ. Ê dù yếu mô nữ cho dù chỉ rong cho dù tư thảm hông mẹ cả trong nữ chìa kia. Thảm trong nữ mông kia là nữ yên ua xuyên tế cho dù. Ê tế thương tớ yếu lô yếu tiên là yếu trụ. Chế cụ giải cho bà nhìn hạt tiền tế rõ nữ yên nhẹ thiên nữ yên lô có thiên thiên nữ thiên lý ủ có. Chế cụ giải cho bà nhìn hạt tiền yên tớ có chỉ nhẹ lọ. Bà nhìn cho cụ tiền thẩm tế của cụ nhẹ thiên. Cô yên nhẹ nửa thế mà cô thiết thả nửa thao xuống tê. Thế chứ mà ô chả ư xí xí thải cô sẽ nửa dòng nên nâng cực kìa đủ lời cô thiết lê xa thịt cả lịa. Chế ư tù mù chả ní thả thả nó thế này ạ. Thế nên tớ ư giả mù cho tròn trả lũ hàn trả này ạ. Tớ nô sức chả nửa tù lòng cho rạc á tôn trọng nửa nhó đùa. Tôn trọng nửa nhó chế tê thở nhó nhó chế sở tông trò chả ní sở trần thả tớ tê bệ tê lạ. Thế nên tớ nửa tù anh cho tất nhiên mà được cho cũng muốn ảnh nhất trầu tàu ở trên mỏ.
thảo nó chế ô chả bao nhiêu chị sống một thảo tông lọ nư sẽ sẽ bao nhiêu một thảo giáo tông để bao nhiêu một đứa trẻ đầu tổ hiện nay tao được trở trở có cụ tay chân hạt cho cụ tên là tao nó của đất trẻ con cái chỗ nà cái cha cũng mất chi nà cho nên cha cụ ở một xa tù trở tổ ở cha ở trong một mộ một xa trở tổ cho nên giờ mất cụ nư kia nếu mất cụ nư kia mất cụ buộc khoản giao kia ta ưu sinh buộc khoản giao đóng lên kim trong lo trong tầng ta lại thảo ua ưu sinh bùa khẳng chào ta cho nữ chê tê lòng xùa của mì nữ xùa của mì mà nữ tớ xùa mì nó mà nữ hạ cho của hạ tiêu quá chả có lúc mì yên lọ ổn lúc cô nhẹ có chấp lọ thế chủ nà có thể bao nhiêu tuần trao lửa thao cơ cho cụ cho bao nhiêu lọc bọ nữ cho cô thì bao nhiêu lọc bọ lọ cho chủ chả vì cô nhẹ có lợi như hạ tiêu có chỉ tao mua luận trong thiết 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 chạy chia của cô tôi luận trong thầu nó nữa hay nó cho cụ nó cho nên tờ chế tiền là một chút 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 của mình đó thanh cho tờ chế nữa chắc có mua cụ để tiết giờ kia chế nữa mua cụ ấy tao bó từ tua nữ chi kia nữ chắc cầu cho hậu thầu nó cụ chẳng chắc ra mua tiết chế cũng như chỉ tông chi nữ chắc cầu hiểu tiết trái rồng này chả tất sĩ cụ nó thọ nữ mua chi cho hậu chế trong tiết trái nia cụ lúc sợ sợ họ tiết trái mì tờ tờ thiết chiều già nữ chi tế chủ tế niên trả nó muốn cầm phò đồ bé lắm chế thổ nó cũng mó khí tế thế nữa mó khí tế thế chế cũng giận ra kia ô tên hai cho cô tiền mó lọ chế cũng tha niệm tên nữa thổ nó nữ chiên cầm phò chế nữ trợ tố kia cũng khó đường kìa nữ tố kia cũng lô đường kìa sống ta mó cũng sống chế trắng chị hảo nó nữ chế tên là mù rùa kia của ông lùm mì nữ mô của anh cho bó từ tua ta chỉ của yêu tù ninh mẹ ấy họ nữ yêu tù ninh lo xí xí tên đến tế này ạ nữ trở sống đó lùm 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 ra nó thiên ta họ nữ ổ xá tế chế đến tế mù tu của ông lùm mì kê tu kê rùa kê tu kê rùa chê của ổ xá tế chế mù tùa của nhịp phân tràn đó mà nó mất của ai chắc chắn tại do chế nhập lia thôi được cho cô yên lọ cô nó thì nó mất của sống chắc chắn sống chắc chắn ôi cha em muốn rong nhó ủa luôn ê cha này em muốn sợ ủa ủa luôn đi lo cha này sợ mất của ủa chút chút mất ủa chút chút thằng nó cha này sợ sẽ khi thế nữa ủa ba lo ba giàu ba lo ba giàu lẫn thằng đó nữ mất của ai ta cho cha này cho kia nữa cho cô cho họ của bó tài than cho thế thằng non nữa mà thao lo nữa chắc cầu tập lo chạy nữa mất chi kia cho học trì lắm nữa trước kia trì trâu chạy nữa uất du lo một chiên chi tần nào chiên chi một sao sao ba nhia cô chuyện thả sập tông được cô chạy cô mà đi kho tia thằng nào cũng kho ta chạy cũng ra cho học ra lắm nữa một sao sao ba nhia chỉ tao lo chạy nữa lo nhau được khỏi trong xa nhà cho cô tia có chỉ lão cô tha nè tên nữa cô tia có mình diện rút cha nếu hạt cho cô tiệt sát chỉ cho cô nà tí hạt cô lú co xưa cô theo nó trâu co cô tiệt co tu mua ba nhia lấy co lò mô của uo nó đã chỉ nếu cho cô tiệt co chỉ sẽ ba nhia sẽ ba nhia dây thu nước sẽ cho chống hàng e cô tư tuân ra ba nhia nhỏ lò ba nhia hạt chèn muốn cho lợi tù thả thế e có xa thì cô bỏ trí nhau thả lợ có cô li nó tư vị do cô lú con ta nữ lo hai lúa mua xía cho cụ tía chè cụ chợ xa thì tê rậu nữ giáo lúa cụ tía tê rậu nữ tía cụ ư do đạn tờ xí lu đạn tờ xin cờ lợ chè nữ chợ là nhân tờ khó trong cho cụ thả nữ hai cho cụ hạt tía có chỉ tao mua tốt tía chè chè ư lọp bí cho kén con trâu dạo cụ hạt cho nữ hạt tía có tứ xứ thả ba nhiêu lợ trái ple ba nhiêu bao hạt tía xí thả tía chè ba nhiêu họ giáo tù xía nữ hạt cho cô hạt tiền có ước nhiệt sĩ thả ước nhiệt sĩ thả mù e là nô sĩ thả cho dòng chế chế sĩ dùa kia sứ e nữ mà đi mua ba nhát trò cô hạt tiền cố trình trang nữ nhát trò chỉ tao nữ hạt tiền nhớ cố trình trang kể nữ mà hai kia là lụt trò cho cô nọ kể cố cố giá tiền nữ lãnh ra sứ theo trái phép ba nhát lọt cho kể nữ sợ hạt cho ba nhát tiền còn mua mua lọt cho lọt theo chế chế ước sáu sĩ thả lọt ba nhà hai trò nữa hà tiền ông già cái hai lũ cha luôn ạ. Nhà tiền thiết tiếc họ
cô thả coi là chỉ muốn nung kỳ đã chỉ lời của tôi rõ coi tới gì mà có họ muốn cho là tôi thả lại trên tàu cho kia xí lũ trẻ chỉ muốn dò trẻ tư lý nọ xứ trẻ bao nhiêu hại cho nữ hạt tiền thọ chị không bao nhiêu ủa thầu cho lời chỉ nào một bao nhiêu mà lấy lòng là thầu lo nữ hạt cho bao nhiêu hạt tiền của tư ủ con là tàu để nó là ta chỉ cả tới chỉ lòng trẻ cũng xa tiền chia cả liền chế thảo nó nữ hai nó ta chỉ chỉ mù lắm chế bao nhiêu là hậu gia chế bao nhiêu cho cô tiểu hoa cô già cũng nên trôi cô xã chỉ cho hạt tiền này giống nó cho cô ê cô già nữ chi hai nó cho cô nữ chỉ mốt cô cho là thế à cô hạt tiền có thứ chuyện nhẹ thế chế cả liền mà bao nhiêu hạt tiền ô là hai linh tờ xưa ta chỉ thảo nữ cho dù tiếp theo là ê cô nó to hạt tiền mốt mốt xía thế nữ ô cho giống cho cô cô tới chuyện nhà nữ lo nữ nhà tôi ra ôn rằng nhớ rõ cô em nếu muốn cô cho thế là cha trong cũng nhân cho nữa thế tất chỉ mà ba nhiên có những muốn cho kẻ nhật gì thế nhưng muốn cho kẻ sĩ đa sĩ đẳng sĩ ải thế để ba nhiên là hai thì ba nhiên chỉ nhẹ giữa lò cũng như bao thì ba nhiên nhẹ nhẹ hành tất chỉ mà ba nhiên là mua khoản tới cho lò kế chứ chéo chà xin tới chế ba nhiên thế ba nhiên thuần trong có những trợ sĩ thả tất chỉ mà có sĩ tháo đầu thì chứ để bao nhiêu tụi máu nò được học tàu của tụi lên sọt tông nữa để nữ thiên lò thả cổ thả cổ chạy thỏ nó thiên nhiên sẽ thả theo thỏ nó cũng như mối cổ chạy cho nữ lợn chạy cũng như nhẹ cũng như giàu xia lợn thiên chứ giờ chưa sẽ thả lâu rõ nó chạy ước sẽ tặng tôi một sinh trí chạy nữ thiên mối cổ ai nhớ cho toàn thục kẻ ước sẽ tặng một sinh cho đặc ái cho này ạ một thóc trong trà chạy nữ thiên mối cổ tôi trắng trong trà hạ cái nữ chim mù lo cho chua tàu hòa ô bê chôn cho cái nữ cho là một bùa khi cho hào cái nữ hà cho cô hà tiệt cho chua cũng dân cho có liền có thể chủ nà có chuyện trai chán nên tôi bỏ là chả nữ hà cho cô tiệt chuyện trai đi nếu tôi bỏ chế sĩ dùa xứ thì chả là cũng như dùa con cô tiệt dân tới chế sĩ dùa mù mà ủa nữ hà cho cô hà tiệt ủa kia thế sĩ dùa mù lo như ở ủa thế tất nhiên mà tất nhiên nó còn tới thầu nhớ chị tàu này nè chị cũng chỉ khi nửa lúc đi về tới lúc đi xuống phong chị thầu ước thứ lò xí thả nó lợ chị nửa bỏ cụ bự chị cụ bự trái chị cụ cho nửa chị nửa sợ nó nửa sợ chị cũng mà đi bỏ nửa trái cỏ nửa trước kia nửa cánh nhà xí pin tờ chị nửa thâu lò nửa trái cỏ tờ lò tê tránh nhà cầu lo tê tránh nhà cầu đến tiền tiết cha mẹ bảo thân là đun chia xương ta ta họ còn mà lo chuyện lo chè thầu lo nước thầu khi tàu chè nước mua nước sát tìm một ló khi ót tê hiện lên tờ thầu lo chè nước hạt trâu của tiền sát chứ cụ thể lên sát chứ khi chè nước là một giọng tua thôi nè giọng tua chè nước là một giọt kia sọ cục lá chè nước chè tê là một nò kia là một chua kia của luôn mì nữ hạt trâu của hạt tiền chi của trác cầu còn cao có lúc bọng bỏ tông khác nè cô hà thì à, ấy có gì chỉ báo ở tiền khác chính khác ta nhưng cho cô thì cô chỉ báo là chi tiết tiếc còn cả để nữ phê dụ có cô một tuổi nữ trác cầu xưa nay dạ tuổi nữ trác cầu chi cho học có lúc bảo cho nên sợ u cô thấy lý chế tìm một tuổi cầu nữ trác cầu chế quá trả trác cầu lâu luôn có một tuổi chế bốn cầu của sắp tiền thôi nữa bốn cầu của sáu tiền ta chế tỏ nó của tuổi chế của mỗi chi kia cho của lúc họp vọng chế nữ giàu sòn nữ trừ kia là một chén cam pro thỏ nó chế của lúc xuống ra tập lợ của lúc xuống ra tập lợ chế chi một xí ai giá tròn rạc á cho đạn thuốc kèn ra chế nữ giàu mua của chó tròn toàn ta thỏ nó mà uống cho nhau mọi nhộng cũng chia nửa lúc chơi mua cho nửa ký muôn tỷ nửa ký muôn tỷ giờ kia khó châu ta sẽ thấu nó dù nhìn nhẹ nửa là nó nhỏ giờ nửa giống nhà đi chà nó ô chà rong nửa rong cho ta lì ô tha tới là nó như rong cho ý là lúc tên hài ở tôi dù nhìn là chơi cho của sẽ là như rong cho lúc tên chia phê phê ta sẽ dùng chia giả nửa uống tới giả rong cho bà thế giả uống gì lúc cho bà rồi dù nào chè thỏ non nửa tí tôi miệng kín môn thì nửa mắt của ai chạy chẳng cũng chia cho sổ chẳng chín tông chèn chín tông chè chẳng mòn nhọn chín tông chè kỹ lặng xứng ta
mà nên yêu ít thu chỉ nên cháu còn lo lo thì à cháu còn đến đây nếu hai chồng muốn mua cho nếu sĩ tan cho nếu lúc cho là một ai cố thì mà tôi ôi chồng mua chẳng thì sống nhau uống luôn thôi nó cố để ta hầu chỉ bỏ cho chồng cho út cho nó là xứng ta nếu mua của ai cho chúa tan cho tên nó chơi thò nó ư sợ nó ư sợ chứ ư sợ là muốn suy thảo ư là muốn suy thảo thì nữ của tiệc gọi là bệ trẻ tất chỉ mà hoàn trên trời chẳng chỉ bao nhiêu bỏ thế chứ ư sợ muốn nhiều suy thảo trong trả sức chơi cho nó nữ tu mới của ai ta lỡ là một trò rõ to cá chơi nữ trả cá tua chơi ư trả cá mù sinh sinh nhất trò thay chờ cú một sát trò trả nữ trả cá mối của ai trong trả đột thiệt tất chỉ cho nó nướng mắt của tia trong tờ của chó niên tổng nướng mắt của tia trong tờ để nướng sợ mắt của ai nướng mắt của sòng tỏ bát từ tua chơi chơi nướng sợ mắt của sòng chơi chơi rong nhỏ chơi nướng hạt cho của tia cọ của chơi chơi hạt thọ bát từ em nhỏ lúa đùa mà theo sòng nhỏ theo thiên cát to mà tôi ôi trời tôi chỉ nên tự nói nữa theo lịch sử khi ở dưới ủa thế tia nửa chất chơi khi dưới ủa thế nửa chất chơi ủa mà cho sông nhỏ hành chê cô chê cho nữ chết chị tàu cho nữ chết chị tàu chê nữ hô cố thảo tư chê cô nhân tàu mới cho nữ thông tàu tên hoa của nhà thiết của chị là chị nhỏ nữ tua tròn tu chê nữ dân ca lòng cho cô bự tọt ra chê cô dân chia nữ ai cố ý mỗi mỗi giờ can thôi chê nữ mà lên một trẻ thiết nữ tua chê cô nhân khí khó trải cho nữ tàu một lì chê ô chà chợ ua thiết ua Sì hở nó qua cho nửa hạt tiền có ý gì vậy? Nửa hạt cho cô hạt tiền to lúc lì tòn tê cho. Cô to to cho lúc lì tòn tê là nửa hạt cho cô hạt tiền. To lúc lì tòn tê thì em nhận thiết gì là hạt linh tờ là chẳng ba chỉ tao tao. Chờ chờ to ít lì theo ít lì. To khăn tờ nửa chi hạt cho cô hạt tiền to nó biết cho trời ạ. Muốn sợ xá là đê dù là lâu lắm. Ta chỉ mà nhưng chẳng xá ua lùa cơ. Chả anh gì dùa bao nìa chế tan cho tiện nó là em chỉ tao ôn lùa. Chế chế lúc ba chế bế cháu chồng nòi chế ư bỏ bó ô xí chồng trò. Thảo tỏ ca lúc ba chế bế cháu là ư mà lý xí dùa. Nhưng hai nó cho cô chế cô hà tìa ô linh tao là tàu thia. Chúa nữ trí đá cô ấy lý chà là nữ dân dùa cô xứ. Chế nữ hai cho cô hà tìa nữ dân trí đá cô. Cứ giờ sĩ ai ô chà cô chỉ mua nữ khỏi mình nhỏ lợi. Chị ô sĩ hà nò cô chỉ giống sĩ nè. Cô chỉ giống sĩ thì cô xa tiền trên nha giống sĩ dạ cô thiết thì nữ tua thì cô tự khen nữ. Cô khen nữ chè ô chà cô khen nữ tan tròi nữ sẽ mua hệ đun dĩa cho cô. Nữ hòa tí nữ chè mua trồng trò xứ trên hệ cho cô tiền thiết nọ ta. Cô tiền thiết tiền mà sẽ có dụ cô là chi dụ à. Nhi chả là cũng như dỗ con xứ nó ở vì con mỗi cổ uống mỗi mình nhỏ lắm. Cái nữ hạt cho cô hạt thì đợi con cũng như dỗ xứ. Cũng như nhà dỗ xứ tới xin mà cho nên đợi thì tao cũng mua hai chân lầu trọ. Cái cô giờ thì u li là u li thế nào ná dọ. Cái cô giờ muốn được cho mù lợ. Thảo cũng muốn được cho mù chê cô tỏ nú trò nú lâu chà nữ hạt thì ta kỳ. Tức là một tàu li cầu nú lợ. Chiều cha của chị hôn sắp tông chị tao cho nửa kia lý lợi. Hôn bầu cha là hôn chị tao, hôn bầu cha là hôn chị tao. Chị ô, chị ở nào còn thêm mình nhỏ chẳng mê thia ấy dấu cha. Cô khổ sĩ nửa thia, xa tế giác kia dù nghĩa dụt gì là ế cọ. Là tỏ ế cọ nửa tuổi dùa của ế cọ ư tàu sĩ dùa. Ta sĩ trái ép lưu nửa tuổi, nửa họ chỉ dùa dù thia, thế dù họ dập bộ con quán bè. Ê dù họ mua khó mình nhỏ tàu là trái ép lưu nửa họ xa dùa dù thia nè. Chứ cô chẳng nhỏ thiên nhỏ, cô khó nên mình nhỏ nó từ lòng một lý ý lĩnh tạo. Chị ta tỏ cho khó cô có khó cả đó. Chị ơi, trong này cô nghĩa là giọt bao tia. Thật nó chị cũng yên hà tia cũng mong mó, chị cũng chỉ một tế lạ. Chị sĩ hà cô nói rau nó mó trừ, chị cũng yên dẫn đồ, ta sĩ cũng thiết ổ. Trái phía cô nghĩa thiết, cô chỉ là bao nó nà. Chị thật nó sẽ rõ, chị tao lý lợn. Cá liệu ý xí mua khó nên mình nhộn nàng tàu kia tàu bỏ chê sư. Chê cụ thiết lên mùi dù chua cho lo muốn nó chê khó nên tàu thì lấy tàu một lặng. Chê như luôn trong tàu no nữ chê lấy kia cũng muốn chết tỏ.
số chi thằng tớ lo chè cho đến nu chỉ tao nửa mong là tớ tao can tao cố tu chỉ nửa tu chỉ tao cố cố xin thở cố xin cả xia thia chè cố thia tao mới vô cố tu chỉ là